Hello, sopi le nao, nu le pa, pi le pu, tunia video in vajo che chungin masapen in kipa thu kasei in. Tunia hi kaloinu toh hin mukbang kan bol kit ding ahin. Kaloinu hin vohsa hi aneh nom behseh lou ahin na, hijongle keiin kaneh nom khat hi a chu tunia hi kei neh nom khat kahin bol lhon ding ahin. Chuting le surprise tobang khat in sei lang tunia hi mukong tha khat jong janlhah kan kichoh lhon tan na, mukbang bolna ding e. Mukong tha khat kan kichoh lhon tan, tunia kan man lhon ahin. Chutia le hung pan lhon tange. Amen. Pan tau te. Kon cham ta. Okay. Ya pan tu. Kaloinun kei a dingin boiler bol te tia kabolpi lou mong mong e. Nang hi extra gravy he. Tuni kaloinu malcha ni ani. Ken chu kan ni ya. Malcha khat vei chan ni kha lou, mi khat vei vei ni. Sen li lang le. La lang hi pha na hi kiam na hi kichi behseh, kichi nam vang ke he. Jong le kho poi. Nam phat ding em malcha vang chu. Wala sa kalor kiti ah. Kola ka lol kiti ji mo. Bong thu bia. Bu la kichai kit tai. Wa te. Na ka. Ka bang le kei ni nga. Untuk mo. Agu wa bola ne. Kya, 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 kya. Ken bo asa gu bo ka tu. Nan tham kha tu na. Mal tha dan chu. Kan ne ho lai hi a pe inge. Pate, pate. Che guys, kong kan kito han jale na len he. Mukbang bol na dinga kan kila mong mong he. Okay, achale tuni video chu chan chai tau tin. Video a bol a pena chai ri ge mi ho jouse chunga masapen in kipa thu kan sei kit in, ban video kimuto kit ka se nan dam kit tau te, bye bye.